Universal Credyd. Mae Credyd Cynhwysol yn fydd daliad gyda phrawf modd, sydd wedi ei chyflwyno ar draws y Deyrnas Unedig yn y 2 flynedd diwethaf. Mae'n cynnwys 6 byd daliad gwahanol. Byd daliad tai, cymordal incwm, credyd treth gwaith a credyd treth plant, lwfans ceisio gwaith a lwfans cyfloddiaeth a chymorth. Mae'n cael ei rheoli gan yr Adran Gwaith a Phensiynnau mewn un taliad sy'n cynnwys bob elfen. Yn lle hawlio'r byd daliadau unigol, fel hawliwr newydd, byddwch yn hawlio Credyd Cynhwysol. Ar hyn o bryd, dim ond pobl singl, ddi-waith neu'n ddigon hen i weithio sy'n gymwys, ac mae eithriadau o fewn hynny.